Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Аминат ХӀяжиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи январла 29, арбягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Илди нушала республикализирадти багьахънибачирад дехӀдирхьулра. Январла 28-личиб Дагъиста Бекӏ Владимир Васильевли гьар жумягӀлизиб бурчуси совещание дураберкӀиб. Иличир далкьаахъурли таманхӀедарибти юртанала кьадарла черкадти масъулти пикридарибтири. Дагъиста экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ диркахънила министр ХӀяжи СултӀановли багьахъур, ишбархӀилизир республикализир илдигъунти таманхӀедарибти 2165 юртани лер. 2019-ибил дуслизиб нушани лерилра ведомствобачил хӀянчи барибсири ва гьанна 1000-цад юртани чедиб гьанбушибси кьадарлизирад урасили дирар или. Владимир Васильевли багьахъур, Дагъиста жизи вирулра или Россияла Федерацияла Счётная палатала председатель Алексей Кудрин ва республика далкьаахъурли таманхӀедарибти юртанала кьадар камбирнила шайчиб гьабкьяси бетарар. Юртани дирнилис дирути харжани федеральный бюджетлизирад дакӀахъес вируси сай. Ил шайчир нуша гӀердуцни дебали мягӀничебси саби. Илдигъунти аргъес къиянти юртани нушани далкьаахъуртази халдаресра дирехӀе. Ил биахъес багьандан гьар секӀал ахтардидарес гӀягӀнити сари. ИлхӀели нушани чебиахӀе, нушала имканти сегъунти сарил ва дусличи-дус нушала гьала тӀашдизурти масъулти гьунчидикахъес дехӀдирхьехӀе, викӀи Васильев. Дагъиста Бекӏ Владимир Васильевли бекӀдешдирнила удиб баягъи даг бетерхурси гьар жумягӀла бузерила совещаниеличир чӀумати коммунальный гӀелахъаладиклуми агардирнила шайчиб бархьси хӀянчи бирнила черкад дурадуркӀути далдуцумачи хасбируси «Экология» бикӀуси миллатла проектла дазурбазир нушала республикализир далдурцути тяхӀуртала чебкад дурабуркӀуси хӀянчиличила гъай детауртири. Ил масъалала чевкад бекӀсавна докладличи гъайухъунсири тӀабигӀятла сурсатунала ва экологияла министр Набиюллагь Карачаев. Илини буриб, 2019-ибил дусла январла 1-личибад республика коммунальный гӀелахъаладиклуми агардирнила сагаси тяхӀярличи шурбухъунси саби или. Ил биалли улкализиб дебали халаси барсдеш саби. Нушани низамличи бикахъилра гӀелахъаладиклумала кьадар, ихтиюртала база сагати тарифуни кадизахъурли, учидиркути гӀелахъаладиклумала кьадар кабизахъурлира. Илди ардихахъес кӀел полигон акӀахъублира ва улкала президентла указ таманбирулра. Ил тяхӀярличи шурдулхънила чебкадси, викӀи Карачаев. 2020-ибил дуслизир гӀурра чеимцӀати хӀябал полигон акӀахъес, шел завод абхьес ва гӀелахъаладиклуми переработать дирнила шайчиб хӀянчи дураберкӀес хӀядурдикӀулра. Масала, Избербашлизибси полигоннизиб завод бируси саби, гӀелахъаладиклумала 50 000 тонна дусла духӀнар переработать дируси. Илкьяйдали илдигъунти полигонти ва заводуни ибхьути сари МяхӀячкъалализир, Буйнаксклизир, Каспийсклизир, Къизилюртлизир, илкьяйдали Кумторкъалала, Къизилюртла ва Буйнакскла районтала мер-мусаличирра. ГӀур Карачаевли буриб, ил шайчиб бируси хӀянчи гьунчибикахъес багьандан, Дагъиста Бекӏлира хасси хӀукму кьабулбарибси саби или. Совещаниеличиб гъайбухъунти регионна оператортала шайзибадти вакилтани чула муниципалитетуназиб хӀянчи сен-сен бетурхахъулил бурибсири. Талат бархӀи Дагъиста Халкьла Собраниела Президиумла тӀинтӀси заседание бетерхур. Иличир чегъамли бурчуси яргаличилси сессияличир хӀердарес гьаладирхьути масъулти пикридарибтири. Заседание абхьибсири ва бузахъусири Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсягӀидовли. Яргаличилси 42-эсил сессия бучес хӀукму барибсири январла 30-йчиб хамис бархӀи. Гьалар-гьаларти баянти хӀясибли, депутатунази сессияличир хӀердарахъес ва илди хӀясибти законти кьабулдарахъес 19 масъала гьаладихьили дирар. Сессияла бузериличила ва иличир кьабулдарибти законтачила нушани сессия шалгӀеббухъи гӀергъи тӀинтӀли бурехӀе. Ишди берхӀназив бузерила хасси архӀяличил Белоруссиялизи вякьунсири Союзси пачалихъла жамигӀятла палатала член, «Беларусь-Дагъистан. РухӀлашалси гъамдеш» бикӀуси даим бузуси литературала ва культурала искусствола шайчиб уркӀецӀила кумек гӀеббиахъуси проектла руководитель, «Бархьдеш» ибси Россия партияла регионна отделениела советла член Керимхан Умаханов. Ца жумягӀ даимбиубси архӀяла замана Дагъистайзивадси вакилли ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбазиб алхунти даимлис гьанбиркахънила дазурбазир ил масъалала черкадти гьунибаълаби дурадеркӀибтири. Масала, Минсклизив Керимхан Умаханов гьуниваибсири Белоруссиялизивси Россияла Федерацияла даимси вакил Дмитрий Мезенцевличил. Гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дарибтири Белоруссиялизибси посольствола цаибил секретарь Юлия Аряевани, посолла кумекчи Сергей Сметанниковли, Минсклизибси «ВатӀан» бикӀуси дявила патриот умцӀла дурабуркӀуси центрла председатель Андрей Топазли. Гьунибаъниличир Умахановли «Беларусь-Дагъистан» бикӀуси культурала историяла проектла хӀянчурби чедаахъибтири. Илкьяйдали илини ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбала игит, дагъистанлан, машгьурси танкист, Гомельла областьла Рогачёво шагьарла хӀурматла адам Эльмурза Баймурзаевич Жумагулов гьаниркахъули, халкьани-ургабси оргкомитет алкӀахънила чебкад бурибсири. ИлхӀели предложение гьалабихьибсири ЧебяхӀси Чедибдешла хӀурматлис Рогачёво шагьарла Игитунала аллеялизи Жумагуловлис мемориальный уркьули баршес. Умахановли архӀя дурабуркӀути берхӀназир Белоруссияла писательтала союзла председатель Николай Чергинцовличил ва илала цаибил заместитель, «Беларусь-Дагъистан. РухӀлашалси гъамдеш» бикӀуси проектла руководитель Елена Стельмахличилра гьуниваибсири. Ил замана илдани Россияла ва Белоруссияла халкьани цабиахънила бархӀилис багъишлабарибси халкьани-ургабси авъэсил форумличир ахъдурцути масъулти пикридарибтири. Ил балбуц дурабуркӀуси саби ишдусла апрельла 2-личиб Дагъистайзиб. Январла 28-личиб Нальчиклизиб бетерхурси вацӀала хозяйствола федеральное агентствола совещаниелизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста вацӀала хозяйствола министр Вагьаб ГӀябдулхӀямидовли. Совещание бузахъусири Россияла тӀабигӀятла сурсатунала министрла заместитель, Россияла вацӀурбала федеральное агентствола руководитель Сергей Аноприенкони. Гьунибаъниличир 2019-ибил дуслизиб ил агентстволи барибси хӀянчила итогуни каибтири ва Россияла Югла федеральный ва Северный Кавказла федеральный округуназир вацӀурби гьаладяхӀ диркахънила 2020-ибил дусла ва илис гӀергъити дусмала челябкьлала планти пикридарибтири. ДекӀарли пикри бяхӀчиаибсири «ВацӀурби мяхӀкамдирни» бикӀуси федеральный проектличи, сабира «Экология» бикӀуси миллатла проектлизи каберхахъес Россияла Президент Владимир Путинни гьалабихьибси. МяхӀячкъалализибси «Россия — дила история» бикӀуси историяла парклизиб январла 28-личиб Холокостализиб алхунти гьанбиркахъуси ва Ленинград фашистунала гьалабизуназибад азадбатахъурси бархӀилис хасдарили гьанбиклумала далдуцуми дурадеркӀибтири. Илдазир бутӀакьяндеш дарибтири дургъбала ветерантани ва жамигӀятла деятельтани, студентунани ва школабала бучӀантани. Гьунибаъла абхьибсири генерал-полковник Танкаевла уличилси фондла председатель ХӀясан-ХӀусен ГӀябдулжалиловли, суненира ил балбуц абхьнила мурадличила бурибси. 1945-ибил дусла январла 28-личиб Дагъиста машгьурси урши МяхӀяммад Танкаевли бегӀлара кахси концлагерь сабси Аушвиц, Освенцим азадбалтахънилизи белгиси пай кабихьибсири. ИтхӀели ил лагерьлизиб чучиб гӀяйиб агарти 2 миллионцад адамти алхунтири. Нушаб дигулра Холокостала дурсри чеабиуси наслула уркӀбазир даимлис кали, викӀи ГӀябдулжалилов. ГӀур илини Танкаевла уличилси хӀурматла лишанничил шабагъатлаварибсири «Россия — дила история» бикӀуси музейла директор Тимур Велиханов, суненира патриот хӀянчи дураберкӀибси. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла президент Владимир Путин даг «Лукойл» бикӀуси нафтла халаси компаниялис бекӀдеш дируси Вагиб Алекперовличил гьуниваиб. Россияла ил компанияла бузери дунъяла базуртачиб бегӀлара гӀяхӀтазибад цализи халбируси саби. Владимир Путинни Алекперовличил даим гьунибаълаби дурадуркӀули, нафтла промышленностьла кьялилизир дирути дарсдешуначил тянишвирули вирар. Даг Алекперовли Путиннизи сунени бекӀдеш дируси ведомствола сархибдешуначила ва челябкьлала плантачила тӀинтӀли бурибсири. Россияла президент Алекперовла тилади хӀясибли, Когольм шагьарлизиб дурабуркӀуси диштӀати шагьуртала масъулти ирзуси совещаниела бузерилизир бутӀакьяндеш дарес кьабулвикиб. Владимир Путинни даг Антарктида авкибхӀейчирад 200 дус дикнилис хасдарибти далдуцунала бутӀакьянчиби мубаракбариб. Мубаракла телеграммализиб ишкьяйдали бурули саби: Россияли пахрубирули саби чули Антарктида руркънилизи халаси пай кабихьибти наслубачи, гъабзадешчебти ва ВатӀаннис марти адамтачи. Илдани чула гӀямру Антарктида руркънилис, нушала улкала стратегиялашалти имканти мяхӀкамдирнилис хасдарили сари. Дебали мягӀничебси анцӀбукь саби хӀуша, Россияла Антарктидала экспедицияла бутӀакьянчиби, халкьани-ургарти узидеш ва унрадеш уржахъес дузнира, бурули саби Путинна мубараклизиб. Владимир Путинни даг Москвала ва лебил Россияла патриарх Кирилл сай илди къуллукъуни дузахъес вехӀихьибси бархӀиличил мубараквариб. Путинни сунела мубаракла телеграммализиб патриархла асилси бузериличила ва пачалихъла мягӀничерти масъулти ирзухӀели, суненира жигарла бутӀакьяндеш дирниличила бурули саби. Патриарх Кирилл Москвала ва лебил Россияла патриархла къуллукъуни дузахъес 2009-ибил дусла февралла 1-личивад вехӀихьибси сай. Россияла президент Владимир Путинни Федеральное собраниеличи бархьибси дугьабизлизир Россияла Конституциялизи кадерхахъес гӀягӀнити дарсдешлумала чебкад бузуси хасси кьукьялис Андрей Клишасли бекӀдеш дирули сари. Даг Клишасли Конституциялизи дарсдешуни кадурхахънилизи бузуси кьукьяла члентачил заседание дураберкӀиб. Клишасли цалабикибтази буриб, Конституциялизи дарсдешуни кадирхахънили камси заманала бухӀнаб яшавлизир усалти хъалибаргунала бекӀахъудилашалси даража гӀяхӀла шайчи барсбирахъу или. Илини буриб, Конституциялизи дарсдешуни кадурхахънила бекӀлибиубси мурад бекӀахъудилашал усалли хӀербирути ватӀанланти арцлашал ва бекӀахъудилашал гӀеббуцни саби или. Россияла Федерацияла багьудила министерство улкала школабазиб бузути классный руководительтала алапаби чеимцӀадарнила масъултала чебкад бузули саби. Иличила багьахъур даг ил ведомствола бекӀ Сергей Кравцовли. Даг Сергей Кравцов Москвала 190-ибил номерла школализиб бучӀути школьникуначил ва преподавательтачил гьуниваиб. Кравцовли министрла къуллукъуни дузахъуси заманала бухӀнаб учительтачил дураберкӀибси ил цаибси гьунибаъла саби. Сай Сергей Кравцовра бара гьалавван ил школализив математикала учительли узули калунси сай. Гьунибаъниличи министрли буриб, школьникунази гӀяхӀси багьуди касахъес сунела ведомстволи халаси хӀянчи дурабуркӀули саби ва учительтас алапаби ахъдурцнила масъалара гӀелайзи архӀебухъили арзес чебиркур или. Классный руководительла хӀянчи дебали жавабласи саби. Руководительлис мурталра дурхӀначил вирес, илдала бегӀтачил гьунивиэс хӀяжатси саби. Нуша классунала руководительтас алапаби ахъдурцнилизир дузулра. Илгъуна пикри нушала улкала президентли гьалабихьибси саби, викӀи Кравцов. Кравцовли илкьяйдали бегӀтази чула дурхӀни жавабкартили, ВатӀан дигахъутили, бегӀти ва учительти хъумхӀертестили бяркъахъес маслигӀятварибсири. Ишаб бурес чебиркур, Россияла Президентли бара гьалабван Федеральное собраниеличи бархьибси дугьавизлизиб ишдусла сентябрьла 1-личирад улкала школабазиб бузути классунала руководительтани кайсути алапабала дурарад чеимцӀати арц декӀардарахъес правительстволичи хъарбарибсири. ИшбархӀи бузерила архӀяличил Россиялизи вакӀибси Израильла премьер-министр Беньямин Нетаньяхуни Владимир Путинничил ихтилатуни дурадеркӀиб. Ихтилатуни Палестинала-Израильла масъала ирзнилис хасдарибти сарри. Россияла президентличил гьуниваили гӀергъи Беньямин Нетаньяху Америкализи живарили сай. Даг Америкала президентли багьахъур, гъамси заманализив Америкализи лявкьуси Израильла премьер-министр Беньямин Нетаньяхучил нушани Ближний Востокла мер-мусаличибси аги пикрибируси саби или. Нушала кьас саби Ближний Востоклизибси масъала даршули арзести тяхӀурти даргес, бурибсири даг Дональд Трампли. Якутияла бекӀ Айсен Николаевли сунени бекӀдеш дируси регионна правительстволичи ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбала бутӀакьянчибас чедибдеш сархибси бархӀи, ишдусла майла 9-личир гьариллис 100 000 къуруш хӀясибли арц дедахъес хъарбарили сай. Николаевли буриб, ишдус лебил дунъяличиб ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбазиб чедибдеш сархила 85 дус дикнила далдуцлуми тӀинтӀли, шадлихъла аги-хӀяйзир дурадеркӀили дирниличила. Россиялизиб ишдус гьанбикунала ва машгьурдешла дусли багьахъурси саби. Якутиялизиб биалли, патриотизмала дусли, бурибсири даг Николаевли. Якутияла губернаторла хасси хӀукму хӀясибли, 30 000 къуруш арцла дедили дирар чула муйли дургъбазиб алхунти гамъабасра, Ленинградла блокадализиб калунтасра, концлагерьтазиб калунти адамтасра. Нушала чебла саби дунъяла кӀиибти дургъбазиб алхунтала хъалибаргуни къайгъиличил гӀердуцни, бурибсири Якутияла губернаторли. Китайлизиб коронавирусличиб дакӀубиубси хуржрала изала тӀинтӀхӀебиахъес ил улкала бургани 632 миллион долларла декӀардарили сари. Китайла арадеш бихӀнила министерстволи 2019-ибил дусла декабрьла 31-личиб лебил дунъяла арадеш мяхӀкамбируси организациялизи чула улкализибси Ухань бикӀуси шагьарлизиб хуржрала изала тӀинтӀбиъниличила багьахъурсири. Специалистунани гӀур кабизахъурливан, хуржрала изала сагаси журала коронавирус акӀниличибли дакӀубиубли саби. БегӀла гӀергъити баянти хӀясибли, Китайла Халкьла Республикализиб ил изайчил зягӀиптала лугӀи 2555-личи, бебкӀибтала биалли 106 адамличи абикили саби. Илдала дурабад 90 адам ил изайзибад сагъбиубли, больницалабазибад дурабухъи саби. Ил вирусличил зягӀипти адамти ца Китайлизибцун ахӀен лебти. Ил изала гьанна Гонконглизиб, Тайваннизиб, Япониялизиб, Франциялизиб, Америкализиб, Германиялизиб ва цархӀилтира улкназиб лебниличила балахъули саби. Даг Китайла бургани лебил дунъяла арадеш мяхӀкамбирнила масъултазиб бузуси организацияла бекӀлизи чула специалистунани ил изайчи къаршиси вакцина пикрибарили виъниличилара багьахъурсири. ИшбархӀи Европала комиссариатла коллегияличиб коронавирусличибли дунъяличиб ва Европала улкназиб акӀубси урехиласи агила ва Евросоюзлизи кадурхути пачалихъуназиб ил изала тӀинтӀхӀебиахъести тяхӀурти пикридирнила масъулти хӀердирути сари. Дунъяла декӀар-декӀарти улкнала бургани Китайлизиб хӀербирути чула адамти хъули чарбарес халаси хӀяракат бирули саби. Дуги Япониялизибад Китайла Ухань шагьарлизи арбякьунти ватӀанланти чула хъули чарбарахъес вегӀдешла самолет бархьибсири. ИшбархӀи савли самолетличиб Китайлизибад 200 адам Япониялизи кили саби. Китайла Ухань шагьарлизиб хӀербирути арагӀебли 650 адамли Япониялизи чарбухъес дигниличила балахъули саби. Чула улкализиб коронавируслизибад урехи хӀебиахъес багьандан, самолетличи адамти кабатес гьалаб илдала арадешла аги ахтардибируси саби ва гӀур самолетличиб инфекцияби агардирнила хасси хӀянчи дурабуркӀуси саби. Японияли балахъули саби чула улкализибра ил вирусличил зягӀипти лебниличила, амма ил вирус Китайлизибад хибси хӀебиъниличила. ХӀуша лехӀдизурдая гӀергъити хабуртачи.